Assalamu alaikum, m baadiŋ Gambiyankoolu. M be ali kontoŋ na ali toolu la aniŋ ali kontoŋ kendoo, mennu be Gambiya jaŋ aniŋ Gambiya ye banta la. Ali niŋ ali baadimmaa leŋ Sarjo M Darboe, meŋ be ali kontoŋ na bii dimaasi luŋ baa la, December karoo tili 31, 2023, Gambiya bankoo kaŋ jaŋ. Ŋa ɲaatiliŋ tubaaboolu la ɲiŋ sankutoo meŋ na, 2024, Alamaa ŋa duŋ a kono kayira la, Maarii Mansa Tallaa la deemaaroo kaŋ. M baadiŋ Gambiyankoolu, sakontuma West Coast nkoolu, n naata le ka finti naŋ bii, ka naa ka mankutoo yitandi ali la mennu ye a loŋ ko wo le be West Coast kono. Adama Barrow la ɲiŋ heartless government, i be meŋ ke kaŋ West Coast diŋolu la. Ali si n lamoyi aniŋ hakiloo la, ali kana n lamoyi aniŋ jusoo la. Sakontuma West Coast diŋolu, m maŋ political party tu jee, ali kana n lamoyi aniŋ jusoo la, ali si n lamoyi aniŋ hakiloo la. Ali niŋ ali baadimmaa leŋ Sarjo M Darboe. Mama Jali, i niŋ baara, ŋa i joo. Alamaa ye meele i la dimbaayaalu ɲaato. Jawuyaa sotota le tooɲaa tooɲaa. M baadiŋolu, n lafita puru ali ye n lamoyi. N na ɲiŋ WhatsApp number meŋ ka diyaamu a la, 77 le mu, 77 589. 77 77 589. 640 6712. 640 6712. 370 6712. 370 6712. Baadiŋolu, niŋ n be n na ɲiŋ nomba dii kaŋ, n kanunteelu ko, i ka jaahali le muŋ ne na n ka ɲiŋ nomba dii. I ye a loŋ, sisi konkonnaalu ka soto kaabiloolu kono le, n na kordaalu kono, saatewolu kono, minnu ka i fanka kawuyeelu ti. Niŋ ntolu ŋa ɲiŋ na nomba soto, n be a kumandi la le. Bari biriŋ ŋa n na nomba dii, moo bee le ye a soto. Haa, meŋ lafita i si n kumandi. I be daa wo daa, nte minaŋ danku le i la le. Wallahi, hani i be Ɲambayi forestoo le teema, minaŋ danku le i la, anduŋ n niŋ moo te naa, niŋ a maŋ ke n niŋ Ala ti. Nte niŋ Ala le mu. M baadiŋ Gambiyankoolu, n lafita ali tuloo woto la domandiŋ, ka ali remind domandiŋ. Ɲiŋ sila fanundiwo meŋ ye a ke teŋ, biriŋ ali ye a kalamuta, i futata West Coast tumoo meŋ na, politikoo dunta jee, i ye gaaraasoo kono bee teyi, hani moolu la siidulaa i ye a bee janjaŋ. I maŋ a ke daliilu kamma niŋ a maŋ ke Yankuba Darboe ti. N ko, Adama Barrow la ɲiŋ mansakundaa si a loŋ ko, Yankuba Darboe taa nteŋ Gambia ti, Yankuba Darboe taa nteŋ West Coast ti. West Coast diŋolu le ye karitewo fayi Yankuba ye, puru a ye mara West Coast la. Niŋ bii itolu ko, itolu be Yankuba kuŋo le nooma, ali be ali faŋ ne batandi kaŋ de. Ala ye siiseeriŋo meŋ daa puru a ye kookolee, i te feŋ noo la wo la. Biriŋ tapaleeyaa niŋ tilimbaliyaalu dunta kuwolu kono, i ye i la accountolu bee soroŋ. Bii, a fele, NPP nkoolu aniŋ party koteŋo diŋolu, wolu le be toora kaŋ West Coast kono. Mbaliitoo be jurumiriŋ dulaa bee to. I ye i la accountoo soroŋ, mbaliitoo buka koo noo. Fo labaŋo, Brikama gaaraasoo kono, i ka dimbaa le duŋ mbaliitoo la, a ye mala. Wallahi, waafirilaalu be siiriŋ. Siisiyo be duŋ na sisoolu la, i niŋ i diŋolu, i diŋ mereŋolu. Fo health officer mennu be West Coast kono, i maŋ a loŋ ko wo mu kuuraŋo le ti baŋ? Je, i ye council la accountoo soroŋ. Ɲaamoo buka koo noo, fo ɲaamoo ka duŋ moolu la waafiri dulaa, ɲaamoo ka duŋ manoo kaŋ. N ko i ko Brikama gaaraasoo kono, wolu ka dimbaa le duŋ i la ɲaamoo la jee. Moolu be siiriŋ, i niŋ i la pareelu, i bi taa saŋolu to, i bi taa munkulaalu to, siisiyo be i sunkandi la. Allahu akbar. Tooɲaa tooɲaa, Gambia ye underwear duŋ ne saayiŋ. Gambia ye underwear, a ye a duŋ ne. Gambia ye underwear duŋ ne. Wo mu jaahaloo le ti. Biriŋ Gambia ye underwear duŋ, wo mu jaahaloo le ti. Je, wo maŋ kaaɲaŋ, ali ye musoolu bayi dulaalu meŋ to, i la keyaman hamentaŋo, meŋ keta Sirifo Sonko ti, a la maraloo koto, i ye phone meŋ soto, ka wo marisewo loo, i ko council ye i buloo fata wo la. Wo maŋ kaaɲaŋ koteke. Je, dulaa meŋ i be a dookuu kaŋ pour que Fuwaaroolu mennu ye a loŋ ko i ka naamoo joo, ka i sindi wo dulaa to, i ko i ye fata a la. I ko i ye i buloo fata jee la, i bi taa mintoo le. Tooɲaa tooɲaa ɲiŋ mansakundaa hamoo faata le. Tooɲaa tooɲaa ɲiŋ mansakundaa dookuulaalu mennu ye a loŋ faŋ ko i be area, i be local government, konnantee baalu le mu i ti. Jee. Dookuwo meŋ be ke kaŋ puru moolu ye sii jee, i ye i la baluwo sooneyandi. Saayiŋ ɲiŋ mansakundaa lafita musoolu ye taa feeyaa la, musoolu. Ali Adama Barrow niŋ a la mansakundaa mankutoo moyi. I ko i ye i buloo fata wo dulaa la. Saayiŋ i lafita feeyaa niŋ suuɲaaroo le semboo wo ye wara bankoo kaŋ. No, Gambia la kuwo balafaa warata. Ŋa a je wo luŋo, n faŋo la a je, ŋa a la interview lamoyi, Mondo Fiu, the former fake alikaaloo of Brikama Jalamba. Wo meŋ kabiriŋ Jammeh la time-o, londo tiyolu mennu ye a loŋ ko i maŋ mankutoo loŋ West Coast kono, wo maŋ soto. Allahu akbar. Allahu akbar. Yaara faŋ Gambia jaŋ kuma kuntaŋ foo niŋ faniyaa foo maŋ ke kasi ti. Ɲiŋ problemoo meŋ bee be keriŋ, the Supreme Islamic Council of the Gambia, i be deeriŋ tek, i te i moyi la i ye diyaamu. A ko truck ɲaa 10, i ye wo le bondi wo mbalitoo to. Duniyaa bee be gaara, marsewo kono i be i jiibee la, siloolu kaŋ i be i jiibee la. Allahu akbar. Gambia la kuwo balafaa warata. I ko moo kuntaŋolu ka nte kumandi, i ka a fo nte Sadio M Dabo ye ko, wo mansakundaa lafita i naa naŋ jee. Fo atolu ye a mira nte mu wo dimbaa taroo le ti? Fo atolu ye a mira nte mu konkotuŋo le ti? Politikoo maŋ nte niŋ moo kafu de. Nte niŋ moo bee mu baadiŋolu ti, n niŋ moo bee mu teeroo le ti. N ko nte ka wo fo moolu ye ne. My best friends are in NPP. Bari politikoo maŋ n niŋ i kafu, n niŋ i buka politikoo kacaa. Bari tooɲaa tooɲaa, West Coast ye underwear duŋ ne. Saayiŋ West Coast nkoolu, ali la dunoo fele. Ali ye karitewo fayi moo meŋ ye. I maŋ tara a la patiyo kele kaŋ de. Yankuba kuŋo i be wo le kele kaŋ. Baawo ɲiŋ mansakundaa, Yankuba Dabo mu i la problemoo le ti. Bari n be a yitandi la ɲiŋ mansakundaa la ko, moolu wuluwo ɲiiɲaata ɲoo ti. Moolu wuluwolu ɲiiɲaata ɲoo ti le. I ye moo doo je a ka a faŋ tiikaŋ tiikandi. I ko kaari le diŋo mu ɲiŋ ti, a la kuwo jiibee, a diŋ, kaari diŋo teŋ. Wo mu niidiyaa diŋo le ti, wo niidiyaa diŋo, i si wo niŋ halaala diŋo laa? Never and ever. N siyaata ɲoo ti ɲiŋ duniyaa jaŋ ɲaameŋ, wuluwo ɲiiɲaata ɲoo ti wo le ɲaama. Ndeysaan, Gambia la kuwo balafaa warata. Nte ŋa a jiibee Gambia la faani tiyolu mennu ye a loŋ ko i ɲaŋ na luwaa faasaa la. Comme that fake, you know, RSM ye meŋ ke Pa Modou la, ndeysaan. Biriŋ ŋa a moyi tumoo meŋ na Pa Modou la kuwo ye n dimi. IWICS officer ye nte waliŋ physically. I ka n neŋ, fo i ka wuluulaalu neŋ. Ndeysaan, i be a loŋ na tooɲaa tooɲaa, Sadio M Dabo mu Kiyaŋ Lansaree le ti. I be a loŋ na le ko Sadio M Dabo mu Kiyaŋ Jaataba barindiŋo le ti. Niŋ i te taa police, ite te moo neŋ na i la duniyaa baluwo to, a maŋ ke fansisi yitandi ti. How big you are. Tilimbaliyaa meŋ be ɲiŋ bankoo kaŋ jaŋ, tilimbaliyaa le be a tenkundi la. Bari n be ali danda la a la, ali seetaani bula a ye siinoo, ali kana seetaani kuni. Ali ŋa seetaani bula a ye siinoo. Ali ŋa seetaani bula a ye siinoo. Seetaani kuninlaalu, niŋ ali ye seetaanoo kuniŋ, ali te a je la. Ali sabari. West Coast Region ye i la dookuwo ke i niŋ council. N ko fo ɲiŋ mansakundaa maŋ a loŋ ko itolu be ɲiŋ meŋ ke kaŋ teŋ, wo mu mansakundaa ye la dooyaa le ti, wo mu i la maloo le ti baŋ? Bii i buka a fo ko Brikama Area Council le be nooriŋ, i ka a fo ali taa Brikama. Wo Brikama be mintoo le to? Gambia. Wo Brikama be jumaa ɲoolu le koto? Local government. What type of rulers? What type of administration ŋa meŋ soto local government? Ɲiŋ short update lafita wo le dii la ali la. Ka ali tentu, ka ali jayi. Gambia ye underwear duŋ ne. West Coast wo juu kenseŋo le saayiŋ teŋ. West Coast juu kenseŋo le be looriŋ a fayi. Bari Gambia ye underwear duŋ. N ko, ŋa mu marala siifaa, moo siifaalu le be ntolu bulu. Ɲinnu la target bee too is all opposition parties in the Gambia, especially UDP. Bari ŋa a mira UDP nkoolu fanaŋ, ali ɲaŋ na ali kooma jiibee la le saayiŋ de. Ali ɲaŋ na ali kooma jiibee la le saayiŋ. Too much of ŋa luwaa jiibee, ŋa luwaa jiibee is becoming too much. Ka ali tentu, ka ali jayi, ali niŋ ali baadimmaa le. The only Sadio M Darboe of West Coast Region. Alamaa tiloo kayiroo siyaa la, Ala baraka.